Ихьыԥшым аҳәынҭқарраҿы ҳанхозар, ҳҳәынҭқарра ҳара ҳнапала иҳаргылароуп, иҳәеит аизара аартуа Абба Сариан. Ҳажәлар рыҩныҵҟа иҟоу аиҿагылара аҵыхәтәантәи аамҭазы имҩаԥысуаз ацәгьоурақәа ирықәыӡбатәуп. Иԥшаатәуп амҩақәа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа арҽеиразы, ҳажәлар ииашоу хырхарҭак еицалырхырц азы, азгәеиҭеит иара. Ҳара ҳаҩнуҵҟа ҳаиҿагылан ҳақәибахуоу? Ари даараӡа ацәажәара аҭахуп. Избан акәзар, ари ҳара, аԥсуаа, ҳара ҳхала, ауахәама, ҳара аныҳәара иҟаҳҵо, зыҟаҳҵо зегьы ирзеиԥшу, аӡә далхны, аӡә днаскьаган ҳәа ари анцәа иумҳәан. Абри еилкааны ишәымазар сҭахуп зегьы. Ҳара ауахәаманы иахьа аиҿагылара иҟоу ҳара ҳус алаӡам. Иеиҿагылогьы рзы ҳа ҳныҳәоит. Ҳныҳәоит, ҳаҿуп, уи ҳара ҳаҟәыҵрангьы ҳаҟаӡам. Ҳара ҳзы ҳазыҟаӡам ани, ари, зегьы ҳара ҳажәлак ауп, ҳхы иаԥырхагоу ҳара ҳхала иҟаҳамҵап. Аԥсны Жәлар рпартиа аиҳабы Иақәыԥ Лакоба аҳәынҭқарреи ҳажәлари змырӷьацо, иаԥырхагоу ҳәа иаликааит анаркоманиа апроблема. Иара игәаанагарала, ҳтәылаҿы иаԥҵатәуп аҭагылазаашьақәа ачымазаҩцәа зегьы рыхәшәтәразы. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа инаркны иара иахьа уажәраанӡа ари ауадаҩра иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит, азгәеиҭеит Иақәыԥ Лакоба. Анацәа рхеилак ахантәаҩы Гәлиа Кьычба илҳәеит, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рганахьала иҟоу ауадаҩра иазку азҵаара уаанӡагьы ишышьҭырххьаз, изныкымкәа ишалацәажәахьоу, аха аҳәынҭқарра аганахьала адгылара ыҟамкәа уи азҵаара аӡбара залшом. Ачымазара иаҿагылан ақәԥараҿы адинхаҵара иалшо рацәоуп, азгәалҭеит Гәлиа Кьычба. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟаз ацәгьоурақәа ртәы далацәажәо илҳәеит, ас еиԥш ахымҩаԥгашьа аԥсуара ишаҵанамкуа, уи шьҭахьҟа ҳшаго. Аибашьра ҳаиааит, аӷа абри еиԥш ҳара ҳаасҭа иаҳа иӷәӷәаз, иаҳа зҽеибыҭаны иҟаз, ҳара ҳхы ҳазымиааиӡеит. Абри ауп арыцҳара. Астолгьежь ала ахәылацәа ирҳәеит, еиуеиԥшым ауаажәларратәи аполитикатәи еиҿкаарақәеи ахеилакқәеи ргәаанагарақәа зҳәо ааԥхьарақәа ажәлар рахь иахьыҟаҵам ишақәыӡбо. Иазгәарҭеит, уаанӡа зажәа иазыӡырҩуаз аиҳабацәа ыҟазҭгьы, иахьа ус еиԥш ишыҟам, шьоурала ауадаҩра аӡбара ишаҿагылоу. Ԥшьҩык, хәҩык, аӷьеҩҳәа ақыҭа аҿы зажәа наӡоз, ақыҭа мацара акәӡам, араион аҿы зажәа наӡоз ауаа, ауаҩы ибаҩ ԥҵәара иаԥызшьуаз абарҭ рҩызцәа ауаа ҳамамызшәа збо салагеит. Избанда, иахьа ҩ-жәлакы, хы-жәлакы иахьеиҿагылоу аҭыԥ аҿы аӷьеҩҳәа ма абри аҩыза ахацәа гылароуп, иалацәажәароуп, ма иахьа иҳамоу ахеилак, абыргцәа рхеилак. Араҟа ашьоура аԥсуаа иаҳтәын, иаҳтәымызт, егьымызт ҳәа ус иалацәажәоит, аха са сгәы ишаанаго ала, 21-тәи ашәышықәсазы аҳәынҭқарра аҟазар ашьоура ажәа зынӡа аҭоурых иагароуп. Акоммунист партиа аиҳабы Лев Шамба иҳәеит, ҳтәылаҿы анаркотикатә маҭәашьарқәа алазырҵәо рхаҭарақәа мӡакәа азакәан инақәыршәаны ишахьархәтәу, уи аус аҿы аҳәынҭқаррагьы ауаажәларрагьы еидгылар шакәу. Ҳажәлар ҳҭахара ҳаҿуп, шәызынтәагьы ишәылшо ҟашәҵа, ҳҭашәмырхан, убри ауп исҳәар исҭаху. Ари ҳа ҳазлаҿу ала, џьарагьы аперспектива змоу жәларӡым, шәгәы иалшәмырсан ус ахысҳәо. Ас закәи ҳазҿу? Ауаажәларра рыҩныҵҟа агәҭынчымра зхылҿиаауа ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа лассы-лассы ирылацәажәалатәуп ҳәа азгәарҭеит астолгьежь алахәылацәа, аиԥыларақәа анаҩсгьы ирыццахоит. Альбина Жьиԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.